បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះជាវីដេអូទី2ដែលបង្ហាញពីការគណនាសសរអញ្ចឹងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីការគណនាសសរមួយទៀតដែលមានទីតាំងនៅចំណុចកណ្ដាលនៃមុខកាត់ដែលជាសសរ46ណាអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញជូនសម្រាប់ការឌីហ្សាញសសរនោះមួយទៀតយកមកបង្ហាញក្នុងវីដេអូនេះអូខេយើង select សសរនោះហើយយើង right click មកដោយបានបញ្ជាក់ជូនអញ្ចឹងសសរនេះធ្វើការក្រោមសំតុកទី2នៅ station location គឺ zone map គិតពីផ្នែកខាងក្រៅមកណាហើយ capacity ratio របស់វាគឺធ្វើការ 84.6% ក្នុងលក្ខខណ្ឌ demand ឬ capacity ជាតាមទឹកខាងអត្រាការដែរទេហើយជាតាមទឹកខ្សោយក៏អត្រាការដែរគឺ00អញ្ចឹងទី1យើងគាត់តែដឹងថាតសរយើងត្រូវការធ្វើការខ្លាំងជាងគេក្រោមសំតុកទី2ដែលធ្វើការដល់ទៅ 84.6% ហើយលក្ខខណ្ឌដៃកងក្នុងសសរទាំងទីខាងនោះទីខ្សោយគឺអត់ត្រូវការទេអញ្ចឹងយើងជំរាបមកតបយើងចូលទៅ interaction យើងអាចមើលបានក្នុងសំតុកទី2យើងឃើញថានេះនេះជាតម្លៃដែលកំឡុងក្រៅមានអំពើលើមកកាត់ធ្វើការដល់ទៅ 84.6% នេះដូចបានបង្ហាញជូនអញ្ចឹង point ចាប់ពីលេខ1ដល់លេខ11គឺជារបត់នៃការផ្លាស់ប្ដូរនៃយាក្រាមរបស់ interaction diagram របស់ SOR លេខ1ជាចំណុច maximum compression រហូតមកដល់លេខ11គឺជា maximum tension អញ្ចឹងតម្លៃពីលេខ1ទៅលេខ11នេះគឺជាតម្លៃប្រែប្រួលពីផ្នែកខាងលើធ្លាក់រហូតមកដល់ផ្នែកខាងក្រោមដៃថេបបង្កើតតែ12ចំណុចដើម្បីយកមកបង្ហាញជូនក្នុង display window ហ្នឹងដូចគ្នាផងដែរការមើល diagram interaction diagram របស់ SOR នេះគឺចង់បង្ហាញជូនពីការកំណត់ថាតើ SOR ហ្នឹងធ្វើការជា compression ឬក៏ tension ព្រោះអី interaction diagram របស់ SOR បង្ហាញពីការធ្វើការរបស់ SOR ផងដែរខ្ញុំសូមបង្ហាញរូបថតនេះដោយសារវាធំយ៉ាងឯងមើលរូបនេះហើយចាំបង្ហាញរូបបន្តទៀតចំណុចលេខ1គឺបង្ហាញពីការធ្វើការមរសក្នុងលក្ខខណ្ឌសង្កត់សុទ្ធចំណុចទី2គឺមានចំណាប់ចិត្តណាមួយដែលលក្ខខណ្ឌ stress ក្នុងមុខកាត់ហ្នឹងសំទោស strain ក្នុងមុខកាត់ហ្នឹងធ្វើឲ្យមួយផ្នែករងសង្កត់ maximum ហើយមួយផ្នែកទៀតគឺធ្វើការដល់តម្លៃ0គឺ zero tension zero tension ឬក៏ zero compression ណាគឺអត់មានសេចជា stress ទេជា strain ទេសំទោសចំណុចទី3គឺជាចំណុច balance ចំណុច balance មានន័យថាសាច់លូតរបស់បេតុងដល់កម្រិត maximum ជាមួយនឹងសាច់លូតរបស់ដែកដល់កម្រិត yield គឺ balance failure ចំណុចលេខ3នេះគឺជាព្រំដែនដែលបង្ហាញពីការធ្វើការរបស់រសរបើទីតាំងនៃបន្ទុករបស់រសរនៅចម្ងាយលើពីលើនៃលេខ3ឧទាហរណ៍ខាតរលេខ2ឬខាតរលេខ1សសររបស់យើងធ្វើការជា compression ដោយឡែកបើទីតាំងនៃបន្ទុកធ្លាក់មកក្រោមលេខ3វិញឧទាហរណ៍នៅលេខ4ឬនៅលេខក្បែរលេខ5នោះបង្ហាញថារសរយើងធ្វើការក្នុងលក្ខខណ្ឌ tension limitដែលសាច់លូតរបស់ដែកអាចមានន័យថាធំជាងយាលអញ្ចឹងការធ្វើការនៃមកកាត់របស់សសរក្នុងលក្ខខណ្ឌហ្នឹងមួយផ្នែកធំគឺរងនៅកងត្រាងទាញអញ្ចឹងក្នុងលក្ខខណ្ឌហ្នឹងគឺបើសសរយើងធ្វើការក្នុងតំបន់ហ្នឹងគឺការតដែកត្រូវតែគិតក្នុងលក្ខខណ្ឌនៃកម្លាំងទាញហើយបើនៅពីលើលេខ3នៅពីលើ balance point យើងគិតជា compression ពីរូបនេះចឹងរូបនេះដកស្រង់ពីកម្មវិធី SP column មកផ្នែកត្រឹមនេះគឺជា maximum compression allowable អញ្ចឹងយើងឃើញថាកាលណាតម្លៃវាធ្លាក់ចុះមកធ្វើឲ្យមានចំណាប់ផ្សិតធំទៅធំទៅរហូតដល់ផ្នែកខាងក្រោមគឺមកកាត់នឹងរងការទាញសុទ្ធនេះគឺជាចំណុចដែលរង balance point កាលណាទីតាំងនៃបន្ទុកនៅក្រោម balance point មកកាត់នឹងធ្វើការជា tension
ឧទាហរណ៍ដូចរូបនេះចឹងនេះគឺជាទីតាំងនៃបន្ទប់យើងឃើញថានៅខាងលើនៃ balance point នេះ balance point នៅកន្លែងនេះគឺកលនៃយាក្រាមនេះណាចឹងកាលណាទីតាំងបន្ទប់បង្ហាញពីលក្ខណៈធ្វើការរបស់ប្រសពយើងដឹងព្រមថាតា starter bar ឬក៏ lap length lap supply length របស់ប្រសពហ្នឹងគួរយកប្រមាណដោយសារវាស្ថិតក្នុងលក្ខណៈអីបាទចឹងខ្ញុំសូមបង្ហាញតាមប៉ុណ្ណឹងទេសម្រាប់វីដេអូទី2នេះព្រោះអីវីដេអូទី1បានបង្ហាញច្រើនហើយដែរណាហើយយើងអាចមើលជា report បានដោយយើងយកពាក្យ envelope មកដូចគ្នាគឺបញ្ជាក់ពីមុខកាត់ material ក្លាបិចដែរភាគរយហើយនឹងការធ្វើការ demand លើ capacity ratio ណាកម្លាំងខាងក្រៅធៀបនឹងលទ្ធភាពផ្ទាល់ត្រង់របស់មុខកាត់នេះជាបំរាប់នៃបន្ទុកដែលមានអំពើលើមកកាត់ជាងហើយនេះជាសៀតាមទឹកខ្លាំងនិងសៀតាមទឹកខ្សោយក្នុងលក្ខណៈតសទី2នេះបើរបាយការណ៍ design មកឃើញថាមិនត្រូវការទេគឺស្មើ00ដែលកងក្រោមលក្ខណៈនៃកម្លាំងកាត់ណាគឺអត់ត្រូវការទេអញ្ចឹងបើយើងយោងទៅលើទ្រឹស្ដីក្នុងលក្ខណៈមួយដែល design មិនត្រូវការដែលកងក្នុងកម្រិតដែលកងក្នុងតសហ្នឹងគឺមិនអោយលើសកម្រិត maximum នោះឡើយដែលកម្រិត maximum ហ្នឹងទី1មានថាមាន3លក្ខណ្ឌទី1គឺមិនអោយលើស6ដងដងនៃដៃមេទី2មិនអោយធំជាង48ដងនៃកងនិងទទឹងនៃមុខកាត់ឧទាហរណ៍មុខកាត់តសយើង40អញ្ចឹងទិសខ្លីនៃមុខកាត់គឺ40អញ្ចឹងយើងយក B ស្មើ40ដៃកង8លីដៃមេ6ដបលីអញ្ចឹងមីនីមុំនៃ3លក្ខណ្ឌហ្នឹងយើងឃើញថា2ទឹកកន្លះអូខេអញ្ចឹងកម្រិតដែលយើងប្រាប់ឲ្យនៃមុខកាត់ហ្នឹងយើងអាចដាក់2ទឹក1ភាសា design ឃើញ2ទឹកកន្លះឬក៏មួយទឹកកន្លះសំខាន់កម្រិតដែល provide ត្រូវតែមានកម្រិតតូចជាងកម្រិតដែល design គឺសុវត្ថិភាពក្នុងលក្ខណ្ឌ design ហើយណាដូចគ្នាឧទាហរណ៍ក្នុងមកកាត់សសរហ្នឹងចឹងឧទាហរណ៍សសរយើង design មិញឃើញថាវាអត្រូវការទេគឺ00ទាំងអស់អញ្ចឹងសម្រាប់ការចេញប្លង់យើងលុបដីកងកណ្ដាលនេះចោលហើយកម្រិតកងយើងអាចមកទឹកកន្លះឬក៏2ទឹកចឹងទៅអញ្ចឹងដោយសារខ្ញុំលុបដីកងក្នុងចឹងយើងដាក់នេះស្មើ1វិញគឺកងយើងមានតែមួយប្រភេទទេដែល like សម្រាប់ការងារក្នុង design បើយើងចង់ design ទីកងតាមទឹកខ្លាំងយើងគូឡាញកាត់តាំងវាមកយើងប៉ះកងពីរប្រភេទខាងឆ្វេងមួយខាងស្ដាំមួយអញ្ចឹងដូចកងជើងជើងពីរបើយើង design ទីកងតាមទឹកខ្សោយគឺយើងកាត់ឲ្យកែងមកកែងមួយកងហ្នឹងយើងប៉ះទីកងជើងខាងក្រោមមួយខាងលើមួយក្នុង design ទាំងទឹកខ្សោយនិងទឹកខ្លាំងនៃមុខកាត់សម្រាប់ section នេះគឺដូចកងជើងពីរទាំងទឹកខ្លាំងនិងទឹកខ្សោយនេះក៏ខ្ញុំបង្ហាញជូនសម្រាប់ការសិក្សាលើតសរមួយដែលយើងយកមកបង្ហាញជូនមុនហ្នឹងណាអូខេសម្រាប់ការ design តសរគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញជូនណាឥឡូវជំហានបន្ទាប់ខ្ញុំនឹងបង្ហាញមួយទៀតពីការគណនាផ្ទៀងផ្ទាត់ថាតើលទ្ធភាពត្រង់ត្រង់របស់សសរក្នុង e-tab ហ្នឹងតើវាផ្ទៀងផ្ទាត់បានឬអត់អញ្ចឹងយើងនឹងប្រើប្រាស់កម្មវិធី SP Column ដើម្បីឆែកផ្ទៀងផ្ទាត់ជាមួយគ្នាជូនអញ្ចឹងខ្ញុំបើកកម្មវិធី SP Column មកបាទអញ្ចឹងបើកមកគឺចេញចេះសម្រាប់កម្មវិធី SP Column ណាដើម្បីប្រើប្រាស់យើងចូលទីមួយគឺ input យើងកំណត់ទៅលើ general informationចំណុច3នេះយើងដាក់ក៏បានមិនដាក់ក៏បានដែរកូដយើងប្រើ SI 3.13.14 ខ្នាតយើងយក metric run option យកពាក្យ investigation ស្មើនឹងពាក្យ check run axis យើងយកជា by axial ណា consider slenderness យើងយក no ដោយសារតែជាទូទៅ etab គឺវាគិត slenderness effect ហើយណាអញ្ចឹងយើងមិនចាំបាច់ consider ពីលើម្ដងទៀតទេយើងយក ok មកបន្ទាប់ពី general information យើងយក
material property ក្នុង material property យើង ដឹង ថា strength beton យើង ប្រើ 30 megapascal strength ដែល បណ្ដោយ គឺ 190 យើង okay បន្ទាប់ មក ទៀត គឺ មក កាត់ របស់ សសរ យើង សសរ យើង រៀង ជា ចតុកោណ អញ្ចឹង គឺ 4 ទឹក គូន ឲ្យ 6 ទឹក ខ្ញុំ សូម មើល ដែក បណ្ដោយ សិន តើ យើង ប្រើ ដែក បាន ទេ ណា អ យើង ប្រើ ដែក 8 លី មើល ដែក កូន 8 លី ដែក មេ 8 10 លី គឺ 6 10 ដើម ណា យើង បញ្ចូល ក្នុង SP column មក យើង ចូល ទៅ import reinforcement យើង យក size different ចំនួន ដែក ផ្នែក ខាង លើ យើង បញ្ញា ឃើញ 4 ដើម ផ្នែក ឆ្វេង និង ស្ដាំ ក្នុង SP column copy tab SP column កត់ លើ bởi lợi 4 kháng cám cứ 4 đôi khả nịa bởi tốt mà bạn sao chơi nhàng sửa đăng nhưng khi anh thà bởi lợi 4 kháng 4 nơi sao chơi 4 sửa đăng sửa đăng 4 chẳng như một chỗ mà 4 4 đôi khả nịa tâm hôm đại đôi xa tại khả nông default ETF cứ ở miền đại vòng vầy tầng đọc lý tế chẳng như bởi cả để tạm bè mối xâm lập đánh bày nọc lý OK, nhóm cancel chào mình sẵn. Đồng ý công nọt cái lại nắng dương chỗ từ option dương vô reinforcement. Hơi một cặp đại dương từ bậc cả cứ dương chỗ much more POEN mà còn bài. Bắt đầu mà tiết cứ dương khơi thả đại công bày đọc đi dương miền thế dương đầu được chỗ user defined. Xong bạch trẻ chôn tha user define ấy, define cái nóng POEN 1.8 toàn nó ná hai dương ba tràng đài máu phong bày đọc lý mà đá mình cái lạp tay phần nặng dương bạch chỗ cái lạp tay size đọc phong bày gia mẹ phong bày đọc lý tông ngôn cái nóng mười mẹ nè copy máu hay dương ad dương đang ban một cặp phòng bay nào đi dương ok mà dương tập lập từ nòng reinforcement do bị sai different nè công nát sao thay nè buồn buồn dương miền phòng bay nào đi vậy để sai dương tập để bắt cắt một nặng dương mượn tịch cover nòng ethep dương vô bao màn nè dương mượn sơ sơ sai học máu cứ dương prai cover 40 mm cứ buồn hốn cho mình mặt top cứ dương mới bận tục cho nhầm phải cho cover sẵn máu 40 hai dương cho từ mùi tiết cứ cầm nọt tâm hồn đầy cổ có tao bị cầm nọt tâm hồn đầy mê hả dương vô bị confinement vì dương tâm hồn đầy cổ mà cho nhầm prai phòng 7 lý phòng 7 lý đại mê dưỡng vào bài đọc lý hay dưỡng ok chúng hẹn chọn cái nó cứ cả đã bận tục chỉ factor load chắc factor load nó cứ dương vô bị y thẻ mà dương đang hay tham xong tập thông như cái cứ tỷ bị này p sang bay cái bia sai buồn cái nhầm bật cột làng nè sang bay sai buồn âm bì xôn trên xôn cả bì âm bấy mà rồi đọc mối cái bia mà rồi hạ bầy mà rồi đọc mối mà rồi hạ bầy âm bì mà xôn nhóm xong bà trẻ chuẩn tích rồi viên âm bấy là âm bì âm bấy mình này tha mô mong thiệp từ bầy âm bì cứ mô mong thiệp từ bì bờ dương xâm nào lưỡi âm bì âm bấy dương từ từ mơ lực hồ đặc xin này một cả một tích ná nhằm vận hành chú âm tế nâng cơ nông lực hồ đặc xin này ní chìa lực hồ đặc xin rồi bỏ một cả cả nà miền bì âm bấy miền là mô mong thiệp từ bấy cả nà âm bì cứ mô mong thiệp từ bì khả nông y thẹp lấy bí cứ sổ từ y cái đấy
lịch bấy srop từ x chẳng bây giờ đang hay thà lẽ khả này bằng tục dưỡng âm bầy thống mà rồi đọc mối chẳng âm bầy nó srop từ ấy cứ srop từ x chẳng âm bầy mà nặng âm x âm bầy cứ mà rồi đọc mối biên mà rồi hạm bầy chẳng như đã mà rồi đọc mối cái bia mà rồi hạ bầy âm y kỳ sang đất mà sôn để xa âm pi pi sôn của bên sôn chiền chân nhân đã xóa sôn tại mặt đòn nữa chân nhân insert mở hay ok nhưng do bị sôn hay dân ran execute nếu khi chia interaction diagram rồi bỏ ra số nóng cảm thấy sp cái lầm chia âm âm diagram bây giờ mới chia elevation chuyển chuyển rút mày nè ok mà biết cái chi tiết tăng này bận tục nhưng cái thà cả na bận tục nơi bị tăng nắng cứ so với thời ca chia compression tăng lẹp lẹng tăng mấy cứ to nó lại càng compression tới cứ lại càng tăng cọp cứ bơ mơ là scale cứ dựng ảnh đang cái thà cứ việc phạm phải phần này nữa cứ cả thời ca mở ra sau nữa mũi tiệt ta dương thu mạch đăng thả ta ca design cái nông SP lâm hay nông ETF mình là tập hợp đối kinh nghiệm được dương ai tiên tốt bán đòi tìm mối dương còn là trong chai thả ta compression maximum nè ta smart bảo mán nông ETF hay nông mô mong maximum nè trong hàng trong nè mình làm lại smart bảo mán dương chai ETF mà SP lâm á bởi làm lại khơi thả về phá bài khả nế cứ ca kẻ nế nó mình sẽ cập tập hiệp của những nhóm nông vận hành vị thị tiền bắt đầu nông chủ ná nhưng còn tại bắt đầu bị load vector mà control point mà hay dừng run run execute sao thầm ấy hay dừng cho biết result trong result nông được cái này ở đây dừng từ mới cứ allowable compression allowable compression copy maximum trong này mùi ní cứ chia lô bộ compression ní cứ chia maximum compression code cứ bàn cấp nó trâm ở lô bộ compression nah. Chẳng cái nông SP cái lắm dương cho chia ở lô bộ compression đâm lại với cứ sang bằng 4 hạ 4 kilo nhật tòn cứ cầm lại thằng cọt sang bằng 4 hạ 4 nah. Nhưng mà không ít thẹp cứ sang bằng 4 hạ 4 đôi cái này cứ maximum lô bộ compression chẳng dương mơ từ lời mô mỏng âm bầy không ý thép cứ xóa nắng âm bầy lời khả năng SP cơ lạc chứ như mà âm bầy mình nằm lại 334 kN mạc chứ như mà âm bầy khả năng ý thép từ ếch đằng ấy cứ mình thả âm bầy chạy ná nè chứ âm bầy thông phát khả năng ý thép cứ 302 xong tốt 302 cái bia 2 cái bia ý thép cứ 534 cái bia chất bằng bậc nhưng khi ta tầm lại viết cứ miền cầm lạc biến tích tụi khó khăn nha ta mùi 534 mùi 542 khó khăn nha ta đọc kỳ lô nhân tôn mà tỷ bởi dân kết phía rối đọc chạy năng 542 rồi 543 cứ cầm lạc biến tích nền tên ná nông cầm lạc mối đây dân ai tự tôi bà đối kia bây giờ chọn mở âm y cứ dừng mở âm âm pi vậy chọn âm y cái mà đang bày rồi hà vòng bốn trong y thép dừng mở âm pi chẳng dừng bộ vật lại này mà mở pi lờ nè bộ vật lại bộ này khắp tờ âm pi này âm pi miền nằm lại mà xin bấm cứ pram rồi hà pi trong sp cái lắm âm pi cứ pram rồi hà vòng bốn khó khăn nếu ta bằng 7 kg nhân tôn mai tỷ hay compression cứ đôi khăn nếu 3.4.4 ETF 3.4.4 đôi khăn nếu lực tập hóa bán bằng kệ chôn tha ca design tờ số khăn nông ETF nâng SP cơ lắm cứ miền cầm đặt mình tích tuổi mình tên khăn nông cầm đặt mối đại dân tự tuổi cho bạn ở lần này khăn nhóm xong bằng 2 mối tiết
គឺការគណនាសសរដែលមានទំហំ40របស់យើងនេះក្នុងម៉ាត់ខេតម្ដងដើម្បីផ្ទៀងផ្ទាត់ទៅថាតើការគណនាទាំងក្នុង ETAB SP column ហើយនិង mat cat ថាតើតម្លៃរបស់វាទៀងទាត់ទាំងអស់ឬក៏អត់ណាបាទឥឡូវខ្ញុំចាប់ផ្ដើមនេះគឺជា file mat cat របស់យើងគឺការគណនារសរមុខព្រៀងចតុកោណណាទី1គឺបំរាប់តំបតឹងរសរ40ជម្រៅ60កម្លាំង30 MPa restang ដៃបណ្ដោយគឺ390តំហំដៃមេយើង8ទៅ10លី model elastic របស់ដៃតំហំដៃកង4សំតោះ8លី cover របស់យើងគឺ40មីលីម៉ែត្រនេះគឺជាការតម្រៀបដៃណាឲ្យត្រូវជាមួយនឹងលក្ខឲ្យត្រូវជាមួយនឹងលក្ខខណ្ឌរបស់សសរយើងដែលមានមកកាត់40យើងឃើញថាដៃយើងតាមទិសលេខ3ចំនួន4ដើមតាមទិសលេខ2ចំនួន6ដើមអញ្ចឹងយើងមានតាមទិសដេក4ដើមតាមទិសបិឈរគឺ6ដើមលេខដែលមាន00នេះគឺមានន័យថាអត់ដែកចំណុចដែលមានដាក់លេខ1គឺជាទីតាំងដែលតម្រៀបដែកណាអូខេហើយនេះគឺជាកម្រិតរបស់សសរយើងអាចហៅបានជាកម្រិត maximum កម្រិត design ត្រូវតែតូចជាងឬស្មើកម្រិត maximum ហ្នឹងណានេះជា cover ទៅដល់ដែកមេនៃដែលបើគណនាក្នុងសាស្ថ្នំយើងហៅវាជា DC តែក្នុងគណនាសរនេះតាំងឲ្យ CO គឺជា cover ទៅដល់អាដែកនៅស្រទាប់ខាងក្រៅណាបន្ទប់ឥឡូវខ្ញុំស្រង់ពី ETAB មកសម្រាប់សសររបស់យើងគឺយើង design មុនហ្នឹងគឺសសរ40នៅកណ្ដាលនេះណាយើងឃើញថាបន្សំបន្ទប់ដែលធំគឺបន្សំបន្ទប់ទី2ចូលយក interaction មកហើយយើងយក combination DC NT2យើងឃើញថា axial force គឺ3344ខ្ញុំបញ្ចូលមួយមួយសិនណា3344 MU ដោយសារការ design សូក្នុង market យើង design តែមួយទិសមួយទិសទេមានន័យថា PMX ឬ PME ឬក៏ PM2 និង PM3 ឥឡូវនេះខ្ញុំសូម design តាមទិស PM3 មុន PM3 មុនចឹងយើងមើល P គឺតម្លៃ axial force ហ្នឹងហើយយើងបញ្ចូល M3 M3 ស្មើនឹង MX ណា111ក្បៀ153ខ្ញុំប្រកបឡើងបន្តិចអញ្ចឹងយើងបញ្ចូលមក111ក្បៀ153តម្លៃនេះគឺ PM3 ហើយដោយសារតែ B គឺស្របទៅនឹងទិស2ហាស់ស្របនឹងទិស3ណាអូខេឥឡូវយើងមើលយ៉ាក្រាមនៃកម្លាំងក្នុងបន្ទាប់ពីដាក់កម្លាំងសង្កត់ហើយនឹង moment ហើយយើងឃើញថានេះគឺជា interaction diagram របស់សសរយើងនៅពេលមួយដែលយើងចង់ដឹងថា compression maximum ខាងលើនេះស្មើប្រមាណគឺមួយនេះឬចុចលុបវាចេញទៅហើយចាំឲ្យវារត់សារថ្មីគឺ3954 kN ដូចគ្នាក្នុង ETAB គឺ3954ក្បៀស20 kN ដូចគ្នាទៅនឹង MATCAD 3954ក្បៀស11គឺលំអៀងខោក្បៀសទេណាបើយើងកាត់ក្បៀសចេញគឺដើម្បីដូចគ្នាតែម្ដងដូចគ្នាសម្រាប់ moment ធំបំផុតគឺចុងនេះដែលយើងហៅថាតម្លៃ moment maximum របស់ M3 ហ្នឹងឬក៏ MX ហ្នឹងគឺមានតម្លៃ545ក្បៀស83ក្នុង ETAB គឺ503មិនមែនទេណាយើងយក all មកហើយយើងមើលពីលើបានដឹងនេះក្នុង ETAB គឺ503 34.77 សឹងតែស្មើ203សំតោះគឺស្មើ535ដែល line market គឺ545គឺយើងឃើញថាតម្លៃខុសគ្នាតែ10 kN ទេមានន័យថាយើងយក10ចែកឲ្យ545យើងនឹងឃើញភាគរយនៃកម្រិតលំអៀងគុណនឹង100មកគឺលំអៀង 1.8% ដែលលំអៀងរវាង ETAB និង MATCAD ណាដែលលំអៀងកម្រិតមកមកឃើញថាលទ្ធផលឡើងតិចមែនតើស្ថិតនៅក្នុងកម្រិតមួយដែលយើងទទួលយកបានដូចគ្នាបើខ្ញុំចង់ check រ M2 ម្ដងគឺខ្ញុំត្រូវបេខ្ញុំ rotate line នេះឲ្យមកយើងឃើញថា M2 តម្លៃ maximum នៃទិសខ្សោយរបស់មកកាត់ទសរយើងគឺមានតម្លៃ353 kN បាទឥឡូវយើងឆែកទៅក្នុង MATCAD ម្ដងយើងចូលមកយើងផ្លាស់ប្ដូរ
Vì B mà 400 từ B mà 600 vĩnh. Còn bây giờ chạy từ sau mà đọc ná 600 mà 400. Hay cả nằm việc đại ní. Cơ dương chạy nè vĩnh đáy. Dương từ chia 4 và mối. Chẳng này càng cái cứ chia tí tăng để biết đáy dương đã lệnh mối ná. Dương nằm riêng mà ní cứ sôn sôn này càng khả nọng. Bạn chẳng dân bạn phần nắng dân scroll mặc rào máu dân chạy mờ dân khơi ta không mặt khép cứ Excel phó cứ đặt đài thế dân mơ âm phí này đồng bài mạng sinh mốm này mặt khép với dân khơi ta mới đồng bài bày rồi hà bồng bốn á. Ok bày rồi hà bồng bốn cái đôi như toàn mẹ cứ đòi mặt khép á lấy dân mơ ít hẹp lại năng dân tịnh máu cứ cứ không bộ cột làng đại tới cứ bay rồi xong tốt pram rồi xám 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 pram xong đặt từ kháng dương mơ từ xoài vĩnh cứ miền đồng lấy bay rồi hạ bảy nát bạn. Ok bay rồi hạ bảy kỳ đồ như toàn mẹ không ít thèm dương khơi tha đồng lấy nắng viên miền cầm đặt đồng biển học nia tài và mùi kỳ đồ như toàn mẹ thế chắc khi giờ và mùi chạy đảo bay rồi hà phẩm bốn hai dân con nằm rồi máu dân khơi thác cầm bạc đồng biến cứ môi phía rồi chuyên đổi khả nha cứ môi cái biến học xâm bạc phía rồi tích mình tên đại cầm bạc đồng biến ở viên mặt khe thay năng y thép nông lạc khánh đồng lại môn mong mạng xe môn và bỏ sổ tiền thực khá năng thực sợi cứ cầu kỳ phía rồi. Ok chị tu tới ca design đặt số cứ mình đặt phần năng tế đối với được trong bản hai chuôn trong video mới riêng dân chẳng tìm mỗi cái dân design tại ETH dân check nông SP cơ lắm và tôi bây giờ check nông SP cơ lắm hay cứ dân check nông mặt khác mùi tiệt đảm bấy ở chứ bác lời ca design là bỏ số hạt bật chỉ trầm trời nông ca kẻ niềm một cách bạn sau mà con video này khi nhầm xong bằng hai chuôn trong phần năng.